Адэкӏэ щӏэныгъэлӏыр нэхъ къызэрацӏыхур сыт жыпӏэу щытмэ, къыпхуэцӏыхуну зыгуэр шубхьэ гуэр утыкум къихьа иужькӏэ, фитнэ гуэр къэхъуа иужькӏэ, а фитнэм зэтришу, нэгъуэщӏ ищӏу, нэгъуэщӏ хьэл зыхилъхьэу, зихъуэжу, мис ауэдэу зэрыщымытыр. Атӏэ быдэу, быдэу щӏэныгъэм хэтщ, быдэу и лъакъуэр щытщ, зихъуэжу, зым тет, зытетыр пэжра, Алыхьым жиӏэмэ, пцӏыра. Ауэдэ щӏэныгъэлӏым ещӏэ-тӏэ, и щӏэныгъэр хунос, хурокъури фитнэ гуэр утыкум къихьауэ щытми, жэуапыр ещӏ. Жэуапыр ещӏри абы и жьыр нэгъуэщӏыпӏэкӏэ иригъэгъэзэнукъым, абы нэгъуэщӏыпӏэкӏэ ихуну, шэчи къригъэхьыну. Ауэ а щӏэныгъэ мащӏэр дэнкӏэ сыт хуэдэ жьы къемыщауэ щытми, а жьым зыдищӏу, а жьым здихумкӏэ ихум апхуэдэу и гъащӏэр ехь. Нэгъуэщӏу сыт щӏэныгъэлӏхэр къызэрыпцӏыху хъуну жыпӏэу щытмэ, дунейм, дуней мылъку щхьэкӏэ я щӏэныгъэр ямыщэжу зэрыщытыр. Зыгуэр къеупщӏамэ е зыгуэр ӏуэху къыбгъэдалъхьауэ щытмэ, мыр къулейщи, абы дежкӏэ себэн, мыр къулейсызщи, абы къытезгъэхьэлъэн жимыӏэу, ауэдэу дунейм зыдимыщӏу зэрыщытыр, ар щӏэныгъэлӏхэр къызэрацӏыхухэм ящыщщ. Мис ауэдэу утыкум ит а жытӏахэри мыдрейхэри хэплъхьэжу щытмэ, утыкум ит цӏыхур къацӏыху цӏыху. Къыумыцӏыхункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Къацӏыхури мыпхуэдэ щӏэныгъэлӏщ, мыпхуэдэ щӏэныгъэлӏ жаӏэм мис ауэдэу мэхъу. Ибн Таймия рахьимахуллах и псалъэу щыӏэщ ар мис ауэдэу. Утыкум ит хъуа цӏыхур а жытӏахэмкӏи къыхэщауэ щытыр зыӏым, тӏуӏым, куэдыр, жэмыхьэтыр, лъэпкъ нэхъ, уеблэмэ нэхъ жыжьэжи нэсу щытхъуу, и цӏэ дахэкӏэ жаӏэу мис ауэдэу мэхъу жерикӏи. Ауэдэу хъуа иужькӏэ ауэдэ цӏыхум Аллаху Тэхьэлам къабыл ищӏауэра ауэдэ цӏыхум и ӏуэхур. Ар зэщхьыр мис а бегъымбару алейхи сэлату уэсселам щысу жэназы блахати, муслъымэнхэр щытхъуат, и цӏэ дахэкӏэ жаӏат а жэназыми къытехуащ е къилэжьащ жиӏауэ щыта. Нэгъуэщӏ зыгуэр апхуэдэу блахыу и цӏэр ӏейкӏэ жаӏат сахьабэхэми къилэжьащ жиӏауэ щыта алейхи сэлату уэсселам. Иужькӏэ щӏэупщӏэжахэт, тӏэу къилэжьащ жаӏэм. Япэрейм и цӏэр дахэкӏэ жыфӏати, жэнэтыр къилэжьащ жиӏа, етӏуанэрейм и цӏэр ӏейкӏэ жыфӏати, жыхьэнэмэр къилэжьащ жиӏа, фэ Алыхьым и щыхьэту мы щӏым фытетщ жиӏа, Алыхьым и щыхьэту мы щӏым фытетщ. Нэгъуэщӏу щӏэныгъэлӏыр зэрацӏыхур езыгъэджахэм, зыщӏэныгъэ, адрей щӏэныгъэлӏхэм абы и цӏэр дахэкӏэ жаӏэу, модэр еджа, модэм щӏэныгъэ бгъэдэлъ, щӏэныгъэ къыбгъэдэпх хъунущ жаӏэу зэрыщытыр. Икӏи а гъуэгум ирикӏуа псори икӏи зи апхуэдэу щӏэныгъэлӏ нэгъуэщӏхэм дзыхь къыхуащӏу уэ утыку уихьу упсэлъэн хуейщ, ебгъэджэн хуейщ. Нэгъуэщӏын хуейщ жаӏэу къыжрамыӏауэ утыкум имыхьу щыта, ихьу щытахэм. Ауэдэ гуэр абы фӏэкӏыу, абы текӏыу а хабзэм зыгуэр зыгуэр къыхилъхьамэ, и пӏэ ирагъэтӏысхьэжу щыта. Абы и щапхъэу сыт тщӏэр дэ? Абу Юсуф рахьимахуллах къыщыщӏар, ар Абу Хьэнифэ и деж щеджэта зэман щеджэри, Имам Абу Хьэнифэ и цӏэр фӏыкӏэ жиӏэу зэхиха мыуэдэ зыгуэр къыхэкӏынущ, зыгуэр хъунущ жиӏэу. Ар лъэӏэсыжрикӏи и щхьэм дэуея. И щхьэм дэуейри, кӏуэри мэжджытым езым дэрс щхьэхуэхэр иту щӏидза Имам Абу Хьэнифэ и дей къэмыкӏуэж. Мис ар имам щызэхихым, сэ си дей къэмыкӏуэ абы дей щхьэ кӏуэрэ цӏыхухэр жиӏа. Жиӏа, аратэкъым ахэр щӏэгузавэр. Щӏэгузавэр диным щхьэ гузавэт, щӏэныгъэм щхьэ гузавэт, цӏыхухэм къащыщӏыным щхьэ гузавэт. Езы щӏалэ цӏыкӏум щхьэ гузавэри, кӏуэи, мис модэ упщӏэхэр ети, жэуап къитым еплъыжыт жери зыгуэр игъакӏуэри игъэунэхуну. Имам Абу Юсуф къыгурыӏуауэ щыта занщӏэу а упщӏэхэр имам Абу Хьэнифэ къызэрыбгъэдэкӏар, нэгъуэщӏым ар зэрыбгъэдэмыкӏынур. Жэуапи къитыфауэ щытакъым тэмэму. Мис абдеж зыкъищӏэжри, зэгупсысыжри кӏуэри, Абу Хьэнифэ дей рахьимэхуллах, мыра сыщыуар, сэ адэкӏи иджыри пысщэну щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтыну жери икӏи адэкӏи пищауэ щыта. Абы щыгъуэ тӏэу къыжриӏауэ щытатэр Абу Хьэнифэ. Жызум, жызум умыхъурэ кыщмыщ ухъуащ жиӏэт. Дэ ублэкӏа зыгуэр блэбгъэхуащ жиӏэт. Жызум цӏыху мэхъури дэ итӏанэ кыщмыщ къыжраӏэ. Мэхъужри итӏанэ кыщмыщ, кыщмыщ къыжраӏэри, уэ жызум умыхъу щхьэкӏэ мыдейм упкӏэри кыщмыщ ухъуащ жиӏэт. Имам Малик рахьимэхуллах абы япэми къыхэща. Цӏыхум езым нэхърэ нэхъыбэ зыщӏэ, езым нэхърэ нэхъыбэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхум емычэнджэщауэ, емыупщӏауэ кӏуэуэ цӏыхухэр иригъаджэу щӏригъэжьэн щыӏэ. Сэ сыкъапщтэмэ, жи, Рабиа. Рабиа мис а зы махуэ гуэрым дыщӏыхьэри къыщиудауэ гъыуэ щыст. Лӏо ущӏэгъыр щыжытӏэм хуэдэу щӏэныгъэншэ гуэрым еупщӏхэри, жэуап къитри, абы и жэуапым бэлыхь къикӏащ, жери икӏи. Ара сыщӏэгъыр, жери. Мис ара Рабиа жыхуиӏэр. Рабиа Яхья ибн Саид абыхэм сеупщӏ абыжми, абыхэм кӏуэ егъаджэ, кӏуэ жэуап ты къызжаӏа иужькӏэ итӏанэ утыкум сыщихьар, жери. Уэлэ абыхэм я мызакъуэу цӏыху блыщӏым сечэнджэщащ, жиӏэт. Цӏыху блыщӏым сечэнджэща хъуну, утыку сихьэ хъуну, дэрсхэр стыр жысӏэу. Мэжджытым дэтхэнэ зыри, зи щхьэм къилъэда дэтхэнэ зырикӏи щӏэтӏысхьэу дэрсхэр щӏитын, фэтуахэр щӏитын щыӏэкъым, жиӏэт, зэуэду щӏэныгъэлӏхэм емычэнджэщауэ. Мис ахэм чэнджэщ ауэдэ кърату щытмэ, тӏысыну, мырауэ щытмэ, тӏысынукъым, жиӏэт. Ауэ дэ дытет абы, иджысту ди мэжджытхэм дауэ къыщекӏуэкӏыр? Ди мэжджытхэм а дерс сытхэр хуэфэщэжу, ауэдэу еджахэм мис мыр еджащ жаӏэу, дзыхь хуащӏауэ апхуэдэу къекӏуэкӏа апхуэдэ хабзэ? Хьэмэрэ дэтхэнэ зыри тӏысрэ дерс иту, а дерс итми едэӏуэн щыӏэу, ауэдэу дызэхэт. Итӏанэ щӏэныгъэлӏыр къызэрацӏыху, е щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхур къызэрацӏыхухэм щыщ и дерсхэмкӏэ, и фэтуахэмкӏэ, и тхылъхэмкӏэ мис апхуэдэу къэпцӏыхуну. Ар тхылъхэм щыщ щӏэныгъэлӏхэм жаӏа гуэрхэм уеплъыжмэ, уеджэжу щытмэ, мыуэдэм щӏэныгъэ бгъэдэлъщ, абы щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъыр мис а итхам, а и тхылъ итхам, фэтуа итам къегъэлъагъуэ жаӏэу Мис ари щапхъэ сытым икӏи. Ауэ щӏэныгъэншэр ауэдэ хуэщӏэну, ищӏу щытым икӏи куэдрэ утыкум итыну, зэ къэтӏысын, тӏэу къэтӏысын, ещанэм дей иухыну, иухынур ежьэжыну и дерсыр. Ар зэщхьыр псынщӏэу щӏэнэ, псынщӏэу ункӏыфӏыжра, сыт иӏыс псынщӏэу щӏэнэу щытми, псынщӏэу мэункӏыфӏыжра, абы ещхьщ, абы ара къару иӏэри, къарур еухри ежьэж. Къулыкъу гуэр иӏэныр цӏыхум динкӏэ къулыкъу гуэр къыхуагъэфэщауэ щытын. Мис ар къэзыгъэлъагъуэ щыщ цӏыхур еджарэ емыджарэ. А? Псалъэм папщӏэ къады е муфти е нэгъуэщӏ зыщӏрэ ӏэджэ къулыкъу иджысту щыӏэ хъуа диным теухуауэ. Ауэдэ ауэдэ цӏэ гуэр иӏэу щытмэ, абы щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъыр къигъэлъагъуэрэ? Е ауэдэ цӏэ имыӏэу щытмэ, щӏэныгъэ зэрыбгъэдэмылъыр къигъэлъагъуэрэ? Ауэ ар зыщӏыпӏи хабжаӏым щӏэныгъэлӏхэм мис мыуэдэкӏэ къэпщӏэнущ, жаӏэу зыщӏыпӏэ дей зыри къыхэщыр. Атӏэ уеблэмэ а щӏэныгъэлӏышхуэхэм Уахэплъэжу щытмэ, къулыкъу гуэр зезыхьэу яхэтар мащӏэ дыдэ. Уеблэмэ абы щышынэу щыта. Мис имам Абу Хьэнифэ дей къыщыщӏэдзи, имам Абу Хьэнифи, имам Малики, имам Аш-Шафии, имам Ахьмэди, псоми зыри яӏакъым, ара? Яӏакъым, ауэ псоми я щхьэ хуа абыхэм я ӏуэху. Ауэ ауэдэ къэпсэу икӏи къулыкъу бгъэдэлъщи, къулыкъумрэ щӏэныгъэмрэ здэкӏуэу, ауэдэ къулыкъу щиӏыгъкӏэ абы щӏэныгъэ бгъэдэлъын хуейкъым. Жыпӏэ хъунукъым, ара? Абы зэхигъэкӏ мыстым икӏи щӏэныгъэ бгъэдэлъри щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъри аракъым жыӏэну зыхуейр.